Op de Stroosse vun eiser Stad loung e wäisse mëlle Schnéi. E kale Wand huet laanscht d'Haiser gepaff. An du huet sech e klenge Stär geduecht, datt et Zäit wier, fir sech op eng Rees ze maachen. Hien huet geréckelt a gefréckelt, en huet gedréckt a gezunn, en huet gefuchtelt a gerappt, bis e lasskoum an da mat engem grousse Schwong aus sengem Stärebild bis erof op d'Äerd gefall ass. Wéi gedoen hat hien sech natierlech net, well hie war an engem risege Koup Schnéi gelant. Wéi hien esou do loung, do ass him opgefall, datt Stäre guer keng Been hunn. An datt hien nimools eleng aus dem Schnéi erauskéim. Fir op sech opmierksam ze maachen, huet hie probéiert mat aller Kraaft ze liichten. Mee aus sengem Ënnert ass just eng ganz schwaach Luucht komm, esou wéi wann seng Batterien am gaange wieren eidel ze goen. Oh nee, wat ass dann nëmme mat mir lass? huet hie bei sech geduecht. Kann et da sinn, datt d'Stären just uewen um Himmel richteg blénken an heinidden op der Äerd guer keng Kraaft méi hunn? A wärend hie sou virun sech hi geduecht huet, do ass hien op eemol an d'Luucht gehuewe ginn. Alles huet sech gedréint an et ass him dronkeg ginn. Oh, wat geschitt hei? Eng jonk Fra hat hie mat den Händschen aus dem Schnéi gefëscht. Si hat eng déck Wantermutz un an hir Nues war ganz rout vun der Keelt. Oh, deen do, dee passt jo perfekt op mäi Chrëschtbam! huet si geruff an eis e klenge Stär an d'Posch gestach. Mee wéi eise klenge Stär bis uewen op der Spëtzt vum Chrëschtbam stouch, do war et him net méi egal. Ech sot, ech wéilt kee Chrëschtbam, huet der Fra hire Mann gebläert. Dee verléiert ze vill Nolen, e mécht alles knaschteg. An do ass déi wéineg Luucht, déi eise Stär nach vu sech ginn huet, nach manner ginn. Den Dag drop huet dee rosene Mann, hie war rosen op déi ganz Welt, mee am meeschte war hie rose mat sech selwer, do huet hien de klenge Stär vum Chrëschtbam erofgerappt an am héije Bou zur Fënster erausgeheit. Do louch eise klenge Stär um Trottoir am Schnéi. An hie wier och laang do leie bliwwen. Hätt net e grousse struppegen Hond hie mat engem Bengel verwiesselt an dono geschnaapt. Den Hond, deen ass doruechter gelaf a wéi geckeg. Wuff! Wuff! Dat do, dat schmaacht jo awer net no Holz! Wuff! Wat ass dat? Wuff, wuff! Wat liicht dann do esou tëscht mengen Zänn? Wuff! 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 Beim leschte Wuff huet dee struppegen Hond säi grousse Kapp esou fest gerëselt, datt de klenge Stär esou wäit vun him fortgeflunn ass, bis op déi aner Stroossesäit, d'Fënsterbriet vun enger Wunneng. O nee! Wie gesäit mech da lo vun hei? huet de klenge Stär gesot. D'Fënsterbriet, dat war esou héich vum Buedem, Datt all d'Leit, déi laanscht gaange sinn, hien net erbléckst hunn. An och säi lescht Fonkelen huet näischt bruecht. Hie war geleng. Wier ech dach nëmmen um Himmel bliwwen. Hien huet säi Stärebild fierchterlech vermësst. Op eemol huet hien eppes héieren. Een Toun. An nach een Toun. An dann ganz vill Téin hannerteneen. De Stär huet sech gekrëmmt a gebéit, en huet sech gestreckt a gedeent an huet duerch d'Fënster gestuerkt. Mee alles, wat en do gesinn huet, ware just verschwomme Schieter hannert dem Glas. Allez, lo gëss de nach eng Kéier alles, wat s du hues, huet hie sech gesot an huet ugefaangen ze flackeren an ze fonkelen. En huet geglënnert a geglänzt, en huet geblénkt a geblëtzt, en huet geliicht, gestraalt, esou hell, datt ee gemengt huet, d'Sonn géing do um Fënsterbriet opgoen. An dann ass e bemol ganz schnell ganz donkel ginn. Hien hat seng Luucht ganz ausginn. E puer Minutten ass guer näischt geschitt. Keen Toun, kee Piips, kee Mucks. An dann ass op eemol mat engem Zoch d'Fënster opgerappt ginn. An zwou Hänn hunn eise Stär ganz duuss, fir him net wéi ze doen, ganz duuss opgehuewen an hien op e mëllt Kësse geluecht. Wéi de Stär seng Aen opgemaach huet, do war hien an enger klenger Stuff, a virun him souz e Mann mat enger futtisser Box a ganz wujelegen Hoer, an deen hat e Museksinstrument am Grapp. Kuck, dat ass eng Bassgittar. Dat ass mäin Instrument, mee haut wëll mir einfach kee Lidd afalen. Vläicht kanns du mer jo dobäi hëllefe, klenge Stär. An dann huet de Mann rëm en Toun gespillt. An nach een. An dann e puer Téin hannerteneen. Huet de Mann mat der futtisser Box an de wujelegen Hoer gemaach. Hien huet déi richteg Nouten einfach net fonnt. An nach eng Kéier. A wéi de Mann déi Nouten do gespillt huet, do ass e Glënneren duerch eise Stär gaangen. De Mann huet weider gespillt an de Stär huet ëmmer méi hell gefonkelt, esou wéi wann säin Stärenhäerz dem Takt vun der Musek nogaange wier. Dat ass et! Huet de Mann geruff. An hie war bemol guer net méi traureg. A seng Fanger, déi sinn iwwer d'Museksinstrument gejauft a gesprong a gehopst. Jo, an eise Stär, eise Stär, deen huet gefonkelt ewéi fréier, wou en nach um Himmel houng, well hien hat en neie Frënd fonnt.